Kia ora everybody and welcome to the official opening of the Auckland Arts Festival Te Ahure Toi o Tāmaki Makaurau. O hine moana, taiti mu, taipari, he potonoa I ho te wā. Ka whatiko kutia, wakananga tina, koro kutia, wakena e pakina. One more round of applause, e hoa ma, the beautiful Hollie.